Цӕгат Ирыстоны дыууын 1737 цӕрӕджы ацыдысты ковиды ныхмӕ вакцинаци. Уыдонӕй хосы дыккаг хай скодтой 13 795 цӕрӕгӕн. Прививкӕ саразыны бон у, 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Сӕрмагонд ӕргом здахынц, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы хистӕр кары адӕммӕ. Ахӕм кары цӕрджытыл низ уӕззаудӕрӕй ӕрынцайы. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ вакцинӕйы ног парти, бӕлвырддӕр та 30 000 комплект ӕрластой нӕ республикӕмӕ. Вакцинацийы руаджы адӕммӕ фӕзындзӕн коллективон иммунитет. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ абоны цард раздӕры фӕткмӕ кӕй раздӕхдзӕн. Уый у барвӕндон хъуыддаг.